Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad Habibir Rahman wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraib, yang mulia para tuan-tuan guru, alim ulama, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan. Mudah-mudahan kita berataan yang hadir pada hari ini mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah Subhanahu wa ta'ala, serta tidak pulang kita dari tempat ini melainkan berataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah, pada hari ini kita dikumpulkan oleh Allah untuk bersama-sama memperingati maulidnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita berharap melalui pembacaan maulid, melalui pembacaan kisah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu, Allah Ta'ala berikan kepada kita berbagai macam fadilat atau keutamaan sebagaimana yang telah dikatakan oleh ulama-ulama kita bahari, seperti yang dikatakan oleh Al-Imam Sultanul Arifin Jalaluddin As-Suyuti radhiyallahu anhu. Beliau berkata, ma min baitin aw masjidin aw mahallatin quri'a fihi maulidun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikatu dhalikal baita awil masjida awil mahallata wa sallatil malaikatu ala ahli dhalikal makani wa ammahumullahu ta'ala birrahmati warridwani. Ma min baitin, tidak ada daripada satu rumah, au masjidin atau tempat ibadah, au mahallatin atau tempat-tempat biasa kayak pasar, sekolahan, kantor, di mana-mana tempat biasa. Quri'a fihi, dibacakan di tempat itu maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, akan cerita Nabi, maulidnya Nabi dibacakan. Terserah aja nak pakai versi nang mana lah. Hendak maulid Barzanji silahkan, Syaraful Anab, atau maulid Simtut Durar Al-Habsyi, atau maulid Al-Azab, atau maulid Ad-Dibai, atau maulid Dhiyaul Lami', atau maulid Syarabut Tahur, dan maulid-maulid yang lain. Apalagi di Hadramaut itu maulidnya banyak, bahkan banyak tuan-tuan guru, banyak habaib-habaib kita nang ahli-ahli dalam menyusun pujian untuk Rasulullah, rata-rata bisi maulid sorangan, bisi maulid disusun oleh sidin, dikarang oleh sidin. Terserah hajar, intinya riwayatnya isi kehidupan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dibacakan maulid itu di tempat tadi. Illa haffatil malaikatu, melainkan malaikat perkumpulan. Di mana malaikat perkumpulan? Dalikal baita, pada itu rumah.
awil masjida awil mahallata, atau di masjid atau di tempat tadi, di mana tempat dibacakan maulid, malaikat kumpul berataan di tempat itu. Malaikatu itu kan jamak, artinya malaikat-malaikat. Banyak malaikat berkumpulan di mana tempat dibacakan maulid Nabi. Lalu apa malaikat itu berkumpul di tempat tadi? Wasallatil malaikatu ala ahli dzalikal makan. Malaikat bersolawat kepada yang memiliki itu tempat. Solawat malaikat bermakna al-istighfaru lahum. Malaikat memintakan ampun gasan nang memiliki itu tempat. Misalnya maulid dibacakan di rumah, nang ampun rumah serumahan dipintakan ampun. Baca maulidnya di musalla, nang ampun musalla berataan dipintakan ampun. Baca maulidnya di masjid, nang ampun masjid berataan dipintakan ampun. Siapa tahu ampun masjid tak? Kaum lain. Nang ampun masjid itu nang umpat membangun, nang umpat maulah, walau 1.000 rupiah, walau berapa aja ada hitungannya. Itu ampun masjid ngarannya. Atau maulid dilaksanakan di kantor, di sekolahan, dan di mana-mana tempat. Siapa nang ada umpat andil dalam peringatan maulid, barataan dipintakan ampun oleh malaikat. Lalu berikutnya, wa amma humullahu ta'ala birrahmati warridwan, Allah meratakan rahmat dan ridhonya kepada mereka-mereka yang terlibat dalam acara maulid. Nah, ini disebutkan oleh Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Nah, kita berharap mudahan artinya nang disambat sidin ini bujur-bujur dibariakan Tuhan lawan kita berataan. Kita hari ini dapat ampunan, dipintakan ampun oleh malaikat. Kita hari ini dapat rahmat nang banyak, dapat ridho nang banyak dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, itu di antara fadilat orang membaca atau memperingati maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Al-Imam Junaid Al-Baghdadi Sayyidut Ta'ifah As-Sufiyah. Imam Junaid Al-Baghdadi ini adalah pimpinannya ulama-ulama tasawuf, ulama-ulama ahli sufi. Jadi Imam Junaid Al-Baghdadi ini di dunia sufi, di dunia tasawuf pasti terkenal namanya. Bahkan muktamar para ulama ketika memutuskan apa itu ahlus sunnah, ulama mengatakan ahlus sunnah itu satu, mereka yang berpegang kepada salah satu madhab dari madhab yang 4, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Lalu mereka bermanhaj sufi atau tasawuf mengikut kepada Al-Imam Junaid Al-Baghdadi. Ini salah satu rujukan ulama ahlus sunnah, Al-Imam Junaid Al-Baghdadi. Pernah Allah Ta'ala memberikan karomat yang sangat agung kepada Imam Junaid Al-Baghdadi. Suatu saat beliau bisa menyubarangkan anak muridnya menyeberang laut tanpa kendaraan. Nyebarang laut, ada pakai jukung, ada pakai kapal, ada pakai peri. Perjalanan dia di atas banyu, berjurut nang kaya nang pemudil tentara. Sidin di muka, anak murid di belakang. Jalanan berjejak di atas banyu. Ayo anak muridnya aja kawa berkat melompat di sidin. Apalagi sidinnya biar luar biasa tuh lah. Sebujurnya kisahnya tuh unik bang. Cuman keunikan kisahnya tuh ulun potong. Kenapa ulun potong? Karena yang uniknya itu bisa menimbulkan kontroversi. Namun disampaikan di tengah-tengah orang awam, mungkin ini akan menjadikan polemik, akan menimbulkan kontroversi. Jadi ulun potong aja kisahnya. Intinya buhan sidin berjalanan di atas banyu. Itu aja intinya. Padahal di antara nang berjalan tuh kayaknya kisahnya ada nanti cabur seikong. Entah cabur seikongnya oleh karena melanggar aturan sidin. Cuma tuh kata ulun kisahkan lah, ulun simpan nih hija.
ada disahkan gitu, ada ulun rasa ada pas ulun kisahkan gitu, lo mau enak ini ngalih biar salah-salah pandir habis. Makanya ajar Rasulullah qatibin nasa ala qadri uqulihim, pandirilah manusia itu sesuai akal mereka. Kalau misalnya manusia ini dikira-kira belum pas untuk menerima ilmu itu, jangan disampaikan. Harus bisa kita jadi tuan guru, kita jadi muallim, membaca situasi dan kondisi anak murid. Jangan sampaikan beritaan habis takapati kaman disampaikan aina dulu siah awak dilincai anak murid kayak pak. Kali ini ada ilmu-ilmu yang aina aja dulu disampaikan, sesuaikan dulu dengan otak mereka mencerna awak apa ada. Kalau misalnya orang itu sudah mampu, jangan kita sampaikan kisah itu, karena kisah ini bisa terjadi kontroversi di dalamnya. Intinya bukan sidin di barang laut perjalanan aja, itu intinya. Ujar Imam Junaid, man hadara maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa nang mahadiri peringatan maulid Nabi, wa a'dama qadrahu, lalu ia mengagungkan sekemampuan inya, mengagungkan acara maulid itu sekemampuan inya. Misal acara maulid ini diulah sekira-kira khidmat, sekira-kira nang hadir itu merasa nyaman, diulah misalnya. Utamanya benar bila beracaraan itu zaman kita wayah ini, perhatikan sound system, mikrofon, salon, ini diperhatikan nomor satu. Karena percuma kita beracaraan lamun sound system kada baik, kurang mendengar kada paham. Tarutut mikrofon apa aja orang ulihannya acara maulid ya, mau dapat rahmat dapat berkah tuh dapat, ilmu kada dapat, kisah Rasulullah kada paham gara-gara sound system tatarutut. Itu PR penting bagi panitia, khususan bagi nah hendak mengadakan acara maulid, atau bagi bubuhan rombongan maulid, atau bagi bubuhan siapa-siapa nang bisa beisi sound system itu perhatikan. Namun di maulidan ini nang kayak apa caranya orang baca maulid itu nyaman mengancang, kayak apa caranya orang mengaji itu suara harat tetap harat. Itu nang ini mengaji suara harat, dapatnya mikrofon tatarutut harau ada harat lagi, nyamuh suara orang maka kori internasional tapi mikrofonnya tatarutut ada harat lagi biar. Nah, tentu sound system ini penting benar. Jangan pembarangan masalah sound system. Nang kayak apa tuan guru baca ramah supaya nyaman orang mendengar. Nah, kayak itu tak. Ulun jakanya tenaganya ada, ulun alat bawa seorang. Cuma tenaganya ada gak? Mobil sebuahannya, jika ada apa nambari sebuah lagi mobil. Sampai sial ulun bawa sound system. Pekorinah mobil pok itu nah. Jadi bila kemana-mana guru Yanur ceramah kemana, sound systemnya ampun sidin seorang, ada batah hadi wadah lagi, ada wadaannya lagi ampun seorang. Nah mun wayah ini paksa pakai ampun orang. Cuman bila pakai ampun orang nama undang paham-paham itu orang sound system tuh nah bagus-bagus. Jadi nang sekira hapuk suara tuh bujur-bujur nahap ibarat kumbili itu hapuk. Nah itu sound system itu penting benar itu. Ada rajin nama undang sound system bunyi nang geduguk-geduguk, itu alat orang gesan dangdutan dibawa gesan baca ramah mana baik, itu sitilannya belain. Kita kawa gesan caramah ini sitilannya harus lebih banyak middle, triple, itu harus lebih banyak daripada bass. Namun bass banyak pada triple ya, suara itu jadinya itu terlalu banyak bass itu. Kalaupun masalah efek itu tergantung tuan gurunya. Aku aja sidin hendak efeknya banyaki ada ulun kada hobi amun baca maulid oke lah efek tuh hendak pegulung-gulung kada bapak nang ibarat ya alises tuh 150 angkanya kunci itu kan di 150 bagus cek
Kita modelnya di belakang mairingi itu bagus kayak itu pun berceramah no cek cek ada bagus jadinya kurang dengar minik. Nah itu tuh sistem tuh ini bagian dari automaqadrah mengagungkan acara maulid. Imbah itu misalnya hendak ke panggung ulah panggung bagus-bagus, misalnya hendak ke maandaki lapik ikar permadani atau hambal nang nyaman kesan si pembaca maulid, kesan pembaca Al-Quran, kesan tuan gurunya, sediakan bagus-bagus. Niat automaqadrah mengagungkan acara maulid, dan di situ ada pengagungan kepada ilmu dan kepada ahlul ilmi, ada pengagungan kepada ilmu dan orang alim. Imam Malik itu disebutkan dalam kitab Kifayatul Adqiyah, Manaqib Sidin ada dalam kitab situ sedikit. Imam Malik itu kada mau maajar biar kada mau maajar kecuali duduk di Imam Malik itu kada mau sidin maajar kecuali duduk di tikar permadani nang nyaman. Itu Imam Malik, bukan tuan gurunya kaungahan. Ada itu bagian daripada memuliakan ilmu, karena yang diajarkan Imam Malik hadis Nabi Muhammad SAW. Anak murid nih bila sudah Imam Malik nama ajar, sediakan dulu tikar permadani yang empuk, kesan sidin duduk. Imbah itu disediakan meja di hadapannya, bukhur dilikitakan dupa, habis itu pulang diandaki suroi di atas meja Imam Malik. Kesan apa? Sidin menyuroi janggut. Imam Malik janggut panjang, disuruh sidin dulu hendak mengajar itu janggut disuruh dulu, ulun gak usah gitu, janggut ulun hendak. Imam Malik panjang, disuruh sidin dulu. Bila itu kada lengkap, jangan harap Imam Malik membaca hadis Nabi. Apa tujuannya itu? Tujuannya bukan si tuan gurunya kaungahan, ada, tapi tujuannya untuk memuliakan hadis Nabi Muhammad SAW. Ini ucapan keluar dari mulut orang yang paling mulia. Masa kita duduk bebarang membaca hadis? Itu kehendak Imam Malik, itu prinsip Imam Malik. Anak muridnya paham sudah. Nah kita harus kayak itu juga. Misalnya kita mengadakan acara maulid, nang membaca maulid, membaca kisah Rasulullah, sediakan tempat duduk nang nyaman. Nang membaca maulid, nang membaca Al-Quran, sediakan tempat duduk nang nyaman. Nang membacakan kisahnya pakai bahasa kita, baca ramah, sediakan tempat nang nyaman. Ini bagian dari pengagungan kepada peringatan maulid. Nah itu supaya kita paham, jangan beberang. Ya ada nang tukang maulid disuruh belepak di tanah, kita hampari tarpal suruh belepak situ kan jabuhanmu dudukan kan kada bagal lalu kurang tuh nang kasar guru aja kada bagal dasar beneran apa kurang baca kisah Nabi disuruh belepak di tanah lah, dinaikkan ke atas panggung itu, atau diulahkan panggung sebuah lagi pun kekiraan di panggung sebutinnya banyak tamu itu. Nah, di sini muat aja. Misalnya tamunya banyak, ulahkan sebuting lagi panggung spesial kesan tukang baca maulid dan tukang baca Quran. Itu jangan disuruh belepak. Kamu dah hadirin belepak ada apa? Ini nang pemain utamanya ini nah, bukan bintangnya. Kita tahu disuruh belepak. Nah, ini bagian dari automaqadrah, mengagungkan peringatan maulid. Ini penting, ini bagian dari adab itu. Atau misalnya kita mengagungkan peringatan maulid, maulah semarak acara maulid. Kayak apa caranya? Kita mengeluarkan suara kita untuk memuji Rasulullah. Ya Rabbi salli ala Muhammad malaha fil ufqi nuru kaukab. Nyaring kita menyahuti bedarau berataan. Kalau perlu nang bubuhan backing vokal, bubuhan nang tukang sahut, kan usah nyaring bersuara hadap mikrofon supaya mendengar suara hadirin berataan. Ya di maulid bisa kumpul tuh ya Pak. Maulid bisa kumpul, tukang pimpin, ibah membaca, nang menyahut bedarau berataan, lalu karasaan jadinya. Yang ini namanya nyahut, tunggal bubuhan bikin vokal, hadir beradayan berataan.
itu kada rame kayak itu kan, ada rame maulidan itu ramenya bener berataan suara jadi satu kayak itu rame bener kayak itu. Nanti kayak di sekumpul tuh, sekumpul masya Allah. Di wadah kami di hulu sungai itu majelis Abah Guru Danau, wah itu top gitu kan. Abah Guru mimpin, ya Rabbi salli ala Muhammad al-Fatihil Khatimil Muqarrab. Oh Rabbi bener berataan rasaan caget pula awak nih merinding asa nyut asa rame kayak itu. Nah maulid tuh kerasaan benar berkahnya. Ada yang gini tunggal bubuhan biking namanya hot nang hadiran nayan berataan anda cukup pang suara tuh dibuka kayak itu. Nah jangan tahu bepandir sih mulai ya Rabbi sholli ala Muhammad bepandir sudah kak roja marandem bani sudah mulai itu pandir aku kena aja dulu marandemnya kenapa tak pandir itu kada patut nang itu. Ada juga orang guring mulai Fatihah aqabbalallahu minkum ajar caket. Ada juga nang itu macam-macam bitua manusia lah. Jadi sekira-kira awak maulid itu menyahut berataan pun kada hafal bawa bukunya itu orang bermaulidan tuh. Namun di wadah kami rajin maulidnya bila bulan maulid ini maulid tiba di kaluwa tuh maulid tiba. Jadi lagu-lagunya kan lagu-lagu bahari banyak. Yang salatullahi malahat kawakib itu lagu bahari. Ano fakullin nafsi dunaki wa taballi amadunal habibil yawma hajib. Rame bahari salatullahi ma orang penguciakan rame lagunya lagu bahari aja rame benar di kaluwa tuh maulid tiba rame tak cuma wayah ini nama ulah kada rame maulid tibanya lagunya sama kehendak buatnya lalu orang udah bisa nyahot lagi. Jadi nang ada berada yang lagi penggelakan jabuhan mulutan situ nyahot. Kenapa bawa lagu nah orang kada kau nyahot bang biar harak ilok lagu maulid tapi orang tak kau nyahot ada harat. Nah harak itu orang kawan mau patik itu harak tak lagu maulidnya itu orang kawan menyahut orang kawan mau patik itu top ini orang ada kawan mau patik la ilaha illallah kalehnya jurang lagu berkilo-kilo mangke ini kilo-kilo lagunya ya apa ya lagu berkilo-kilo contohnya deh tapi orang kada bisa nyahut lo ngalihai mendayu-dayu nil nabi tulal mada itu dapat timbangannya tak lebih baik sakit gigi daripada sakit hati ini dibuatnya kainal habibal mustafa kurang bingung nyahut kawa-kawa aja bang innal habibal mustafa Durabatin wa tuwafa kawah aja pak ditimbang ke situ cuma nanya hot bingung udah bisa aja orang asa keingatan lagu Megi Z serbujur lagu Megi Z kayak apa unik-unik juga wah ini lagu-lagu lah bisa bukannya menimbang kemana-mana kah ditimbang-timbang bukannya. Iya, menurut ulun tuh mun kawa-kawa kita lagu tetap berkiblat kepada Abah Guru. Kawa-kawa lagu tetap kiblatnya kepada Sidit karena itu lagu yang masya Allah sudah. Habis itu pulang misalnya ibarat pun kita hendak menimbang ke lagu lain, usahakan lagu yang tetap sopan, lagu yang tetap adab, jangan lagu yang ada adab. Ini lagunya bilang la ilaha illallah. Ulun pernah tatamu orang bawa ya Rasulullah salamun alaik pas kana Rabbi pampakna ubah lagunya pemulaan bagus lagu nang sepohon kayu daunnya rimbun ano abadaya jiratal alami ya pemulaannya ta ya uhailal judi wal karami nahnu jiranum bidzal harami haramil ihsani wal hasani nahnu jiranum bidzal harami
haramil ihsani wal hasani. Bagus saja pemulaannya, sepohon kayu daunnya rimbun. Bagus saja. Tak kali Robi mempakna ubah kawan. Ulun hendak sarik kata tawa, hendak sarik asa hendak tertawa ada juga. Lagunya lucu. Pas Robi pempakna ubah. Kayak apa guru jawabannya? Dengarkan. Ini ubahannya kayak mana? Rabbi pempakna bi barakatihim wahdinal husna bi hormatihim bi hormatihim. Apa ubah kayak itu? Di dalam hati ulun hendak sarik kena kawa asal lucu. Keingatan ulun lagu apa aja ulun gini sakanya si Malakama. Aduh, lagu si Malakama ada serem banget jurang bubuhan jadi ngolah lagu. Itu pernah kejadian di daerah kami kejadiannya. Jadi ulun nih sambil rangko-rangkot sambil kurehing-kurehing. Ya bakalah rangko-rangkot kurehing-kurehing. Hendak sarik dia nyar datang ke benua orang. Itu boleh pasti sipak nyar datang untuk. Itu metode dakwah itu. Ada kawah hanya datang ada besi sipak ada kawah pun sudah rancak datang ke benua orang besi sipak kawah ini hanya datang ada kawah besi sipak masa sabar ambil nang maarit cuma asal lucu asal kawah pulang kan seumuran sekali itu ulun pernah ketemu si Malakama ulah buahnya lagu itu menurut ulun lagu si Malakama itu lagunya kurang sopan, lagunya kurang adab. Ada boleh lah itu intinya jangan dinyanyikan lagu maulid kayak itu. Bapak usia kena kali ya nangnya tadi diberkati. Mana mahir bedang dutan pasti dah timbul kena pasti deh itu. Jadi menjiplak lagu tuh yang syahdu ya kalau lagu duda kata bapak ya Allah baru sekarang oh aku rasakan aku punya bini rasanya kesepian. Dijiplak ya Rasulullah pasti ada Arab-Arabnya. Nahnu min qaumin bihi sakanu wa bihi min khawfihim aminu. Kan masih bagus nadanya ini kepala si Malakama suah kami tatamu jadi julun kepala juga daerah ulun daerah situ toh ya, macam lagu ngarannya maulid tiba mon lagunya ngingin tuh asa dulak lah obuhannya jadi diubah-ubahnya lagunya coba ubahannya ngipi kita kada waras ini mana olah camoh toh. Nah, kalau lagu-lagu bahari, bah, masya Allah, rame-rame kan zaman orang-orang tua, zaman kai ulun, mamarina ulun, masih hidup bahari. Itu mikrofon untuk ada dengar harap-harap ewe ini, tapi suara orang bahari nyaring-nyaring, lantang-lantang, suara orang bahari. Mikrofon sebuting bahau ketiga, nyaring orang bahari. Kerasaan banget anu hawanya maulid ini luar biasa. Itu bahari ulun ingat lagi halus tuh. Masih zaman arwah kai masih hidup, pemarinaan masih hidup, itu dilanggar itu bila sudah acara beseh di Kalwa itu beseh bila bulan maulid. Beseh itu artinya tiap buah rumah mengadakan acara subuh ini menjamu tamu dulu nasi kuning karena jam 9 turunan kalanggar turunan kamu salah kumpul bertaan di langgar nagarakan orang pemaulid bercaramah karena tuntungan hajar bulik ke rumah undangan nama undang kita tak naikkan aja ke rumah siapa nama undang kita sekampungku 30 rumahnya 30 aruhan jadi tinggal kita naiknya lagi siapa nama undang kita nang syekhnya deh nama undang naik ke situ itu ada di keluar tapi banget bahari zaman make itu ada istilah make nang hara-hara ujur suara make ada tulisannya bas ada tribal uluma itu aja kan ada ujur menurang bahari. Cuman rame hikmatnya itu nah luar biasa lagu-lagu orang bahari. Nah jadi wa'azzama qadrah mengagungkan acara maulid apa fadilatnya?
hadir di acara maulid lalu mengagungkan acara maulid, kata Imam Junaid Al-Baghdadi, faqad faza bil iman, maka sungguh ia beruntung dengan beriman. Maksudnya apa? Berkat kehadirannya di acara maulid, berkat inya mengagungkan peringatan maulid, insya Allah inya jadi orang nang pacang mati husnul khotimah. Insya Allah berkat mengagungkan peringatan maulid, orang ini akan mendapati mati dalam keadaan baik. Ini kita harap beritaan. Yang namanya sukses itu bukan sukses di dunia aja. Namanya sukses, sebenar-benarnya sukses ketika kita mati, kita diberikan status husnul khotimah. Itu namanya orang yang sukses. Ini yang ditangisi oleh para ulama. Imam Haddad itu jadi wali kutub paling lawas menjabat wali kutub. Setiap tengah malam Imam Haddad menangis. Apa yang ditangisi Imam Haddad? Apakah amal ibadatku diterima? Apakah aku mati bisa husnul khotimah? Itu yang dipikirkan oleh beliau. Kita sampai hari ini umur kita sudah berapa? Kalau kita sama dengan Rasulullah berarti 63. Nabi memberikan batasan kepada umatnya, hasadu ummati baina sittina wa sab'in, kata Nabi. Umur umatku itu antara 60 sampai 70. Nabinya sudah 63. Berarti kita kada jauh-jauh antara itu. Pun misal hari ini umur kita sudah 62 tahun 11 bulan. Berarti berapa lagi? Sebulan lagi mati. Pun sama Rasulullah. Hitung-hitung aja lagi. Seorang umur berapa, sanguan nang apa? Pikirkan toh baik-baik. Jangan hidup nih nganga-nganga aja. Pikirkan baik-baik ya. Aku nih mati apa sanguan? Aku nih mati kaina adakah nang diandalkan? Amalanku seberapa banyak sudah? Keikhlasanku dalam beramal nang kayak apa? Itu dipikirkan. Introspeksi diri. Memikirkan diri kayak apa seorang ini menghadapi kematian. Apakah seorang mati baik kayak orang bahari, ataukah justru sebaliknya? Naudzubillahi min dzalik. Hari ini kita jadi orang baik, belum tentu waktu mati masih tetap baik. Belum tentu. Hari ini jadi orang jahat, belum tentu akhir hayat tetap jahat. Bisa jadi yang hari ini jahat, akhir hayatnya baik. Bisa jadi yang hari ini baik, akhir hayatnya jahat. Naudzubillahi min dzalik. Tapi Rasulullah memberikan arahan, yamutul mar'u ala ma'asya alaih. Seseorang akan mati sesuai dengan kebiasaan inya lagi hidup. Bila lagi hidup ketujuh membaca la ilaha illallah, insya Allah hendak mati membaca la ilaha illallah. Bila lagi hidup ketujuh memuji Rasulullah, insya Allah hendak mati memuji Rasulullah. Bila lagi hidup ketujuh menggublah, insya Allah hendak mati bisa menggublah juga. Ya biar gublah juga biar. Dah nak pati jurang la ilaha illallah. Dum Sidin Mahir itu bang terlalu bayang ada itu aja digawi hari-hari. Naudzubillahi min dzalik lah. Tujuan hendak mati nang nom ya. Mati nom la ilaha illallah jurang bisiki di talingga nom di sini la ilaha illallah nom apa jurang nom kita tinggi orang banyu nah jurang tinggi banyu dibuati pulang kamu untung pakai sendok mangantim sidin nom di sini sekalinya ada nam paham bisiki ndak babini anom kajulang di sini oke. Rupa-rupanya lagi hidup pandiran tuh hendak babini cuma ada tercapai pas sampai hendak mati nom bahaya juga lah ternyata. Jadi pun kikiraan kata kawah hendak babini anom tuh katanya tean disambet berusaha gin
lepahi kalau binatang mati habis dah nom nak mati nom tidak mendasar takdirnya babinian nom pian ranai-ranai timbul begini mendasar takdir mendasar kada takdir berhimat mengarasi tetap baik seikung yuk lihat. Nah itu toh, jadi salah satu fadilat kita menghadiri acara maulid, mengagungkan acara maulid, insya Allah kainannya kita mati husnul khotimah. Mudah-mudahan kita berataan ini berkat hadir hari ini, mengagungkan acara maulid hari ini, berataan kita nih husnul khotimah kainan. Mudah-mudahan sabarataan nah hadir panjang umur, sehat walafiat, luasakan rezeki nang halal, kabul berataan hajat, namana tahutang lakas lunas, namana belum kawin lakas kawin, namana belum bisi anak lakas bisi anak, yang sudah bisi anak mudahan anaknya berataan salihin salihat, mudah-mudahan kita berataan hidup bahagia dunia sampai akhirat, sukses beruntung dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan kita berataan hidup beriman, meninggal pun dalam keadaan membawa iman. Bibarakati Rasulillah, wa bibarakati ahli baiti Rasulillah, wa bibarakati jami'il awliya was salihin ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Terakhir pengumuman itu ada anak buah ulun membawa foto di sebelah situ. Kami tengah membangun majelis ada di keluar yang saat ini sudah menelan dana kurang lebih 400 jutaan dan kami masih memerlukan dana untuk menyempurnakan pembangunan itu. Ikhtiar kami mencari duit dengan menjual foto. Jadi bila pian menukar foto itu berarti sambil beramal, membeli sambil beramal. Itu di situ itu cetakan resmi majelis kami. Jadi duitnya untuk majelis kami, bukan untuk pribadi kami. Untuk majelis itu ada di situ fotonya lah, silahkan dipilih itu. Nah itu resmi tak. Nah mudah-mudahan kita berataan sekali lagi nah hadir di sini kabul berataan hajat hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Mintarilah ulun namun ada salah ada khilaf. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta